El bestivo le bestie. De toute ma vie, je n'ai jamais autant poursuivi la paix. Rayon d'or dans les feuilles du chêne, de la grande place où me mènent mes bottes de 7 lieues. À chaque fois, à chaque pas, les mêmes histoires de combat, pour un pharaon ou un roi. Où que les peuples s'exilent, il n'y a pas le choix. Pas de paix romaine en chemin, sur les traces de Spartacus, et pas de paix chez les chrétiens, marchant sur les pas de Jésus, car c'est le feu qui a mis fin à ces fous de manichéens. Et je tourne en rond dans le monde, depuis que le silence s'est fait. Varnia, Madeleine, Esclarmonde, ce sont vos noms que l'on tait. Je les égrène tout bas quand même, alors que mes bottes me promènent jusqu'à ce grand et vieux chêne. Vois-tu, chez nous aussi il fut sacré, l'arbre de la liberté. Un visage calme et souriant, une moustache, détaillé simplement, assis là, sous les branches. Mes bottes se souviennent du Kurdistan. Cet homme et cet arbre me reviennent. Il dit, c'est à Zagros que sous les chênes se rassemblaient les clans. Faisait-il la guerre en sous-bois, se chassant les uns les autres, comme on va de bon matin en forêt tuer le lapin? Non, on y parlait comme toi et moi, on y dansait souvent, et la guerre prenait fin, car les mères de clans ennemis parlaient de leurs enfants et devenaient amis. Mes bottes soudain s'arrêtent. Je m'assieds avec lui, mon cœur cogne dans ma tête. Est-ce pour ça qu'on plante un arbre quand un bébé naît, et que les places des villages se mêlent à la forêt? Il a un sourire amer et je sais que nous aurons bien de la peine à rendre les arbres aux mères et les mères à elles-mêmes. De toute ma vie, je n'ai jamais autant désiré la paix et faire la guerre s'il le fallait. Car la paix rattrape la guerre et délivre de toutes les chaînes en discutant sous les vieux chênes.